Kedamtang Phaikuni niphai 26 ajo porphai 7 ra achitim apor pen Dillai Gate along ihum a-truck registration number AS18AC5441 Kohima pen Guwahati an kedambom hormu achet loha tina lapen carton kepon a-truck carton along me kechoterandundet ajok Dillai Police atum cherapdunsi kepajokdun. Truck katevar abang nangkachethandun ateng ke komatne tovarpi adung malom bom kepangbop ame nangkerodun ajoksi athak kebi a-carton me choteran longpoplo. Nelitum ke chetheklongle. Bonta Dillai Police atum nangthandunsi athak me choteran an ho seraksi thedung akesung pen joklo puta nangchethandun. কহিমাৰ পৰা আহি থাকোঁতে 10 মাইলত ৰখিকে ভাত খাইছোঁ। খাই আহি আছোঁ, আহি থাকোঁতে তাৰ পৰা তাৰমানে বম মাৰি গাড়ীৰ ওপৰত দিছে। আমিতো গমেই পোৱা নাই। এটা আহি পুলিচে চেংগেল দি কৈ আছে যে তোৰ গাড়ীত জুই লাগছে। গাড়ী চাইড কৰি কেনে এই জুইটো নিমাগে। এনে ক্ষতি হৈছে নেকি আপোনাৰ? নাই, এনে ক্ষতি হোৱা নাই, অলপ কাঠখন জ্বলি গৈছে, এইখিনিয়ে ক্ষতি, বেলেগ ক্ষতি হোৱা নাই। গাড়ীখন ক'ৰ পৰা ক'ত গৈ আছিল? কহিমাৰ পৰা গুৱাহাটী যাব। ইয়াত পুলিচেহে গম পালে যে গাড়ীত জুই লাগি আছে, ক'বই নোৱাৰে। নাই। গাড়ীখন চলি আছিলে নেকি? ৰানিঙত আছিলে। Halapu fire brigade atum ta thedung akesung pen chepajokji aphan adung an paledunlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.